kindlasti on palju neid inimesi, kes tahaksid raadiot hoopis täna eriti ennast Eurovisiooni meeleolu viies kuulata internetist, aga sõidavad ringi ja leiavad, et seda teha ei saa. Happy You loo ja Taivo Nigol, kas saab tegelikult internetiraadiot kuulata ka autos? Ja tere vaatajatele ja loomulikult saab, igal pool saab tänapäeval, sellepärast internet on juba jõudnud ju kõikidesse käsiseadmetesse, et, et oled sa autos või oled sa piknikul või oled sa rannas või teed sporti, täna ju toimub maijook samamoodi, et, et siis võimalikult sellised, sellised võimalused on tänapäeval olemas nutiseadmetega. Näita nüüd Tallinn City lugejatele ka, kuidas see internetiraadio autos kuulamine käib, mida selleks tarvis üldse on? Selleks on vaja, lähme istama autosse. Nii. Nii. Ega siin midagi väga keerulist ei ole. Et autol peab olema üks selline pesa, mida nimetatakse auks pesaks ja kõik uue maja autod on juba selle pesaga varustatud. Tõmban Vaatame siit korra selle juhtme välja ja tegemist on täiesti tavalise sellise kõrvaklappi pistikuga, mis sobib 3,5 mm nagu päris detailidesse minna. Ja autodel on sellised pesad olemas, sageli on nad siia keskkonsooli pandud, vahest on nad siin kuskil esikonsooli lähedal ja ega muud ei olegi kui juhe. Pista sinna sisse. Teisel puhul on siis nii-öelda see nutiseade. Minu puhul on ta Samsungi telefon, samamoodi kõrvaklappi pesasse saab selle panna ilusti ja juba siis vasta programm siin telefonis lahti võtta. Aha, no kui sa praegu võtaksid Happy You lahti, siis kas sinu endal mängibki kogu aeg Happy You või? Ootse loomulikult. Sellepärast, et Happy You selliseks hüüdlauseks on piirideta positiivsus ja nende piirideta all me mõtleme ka seda, et tegelikult olekski võimalus inimestel kuulata seda igal pool. Ja ma võrdlusena toon seda, et kui vanasti mindi kuskile tehnikapoodi ja osteti see raadioaparaat, siis tänapäeval on see olukord umbes samasugune nutitelefonidel. Et selleks, et internetiraadiot kuulata, tuleb sul nii öelda muretseda see raadioaparaat ja selleks on üks raadiote, noh, nii öelda app, kui moodsas keeles öelda või rakendus. Ja, näita meile äkki seda mina kasutan seda TuneIn nimelist programmi. See on hästi mugav, siin on võimalik otsida üles endale meeldivad raadiojaamad ja Happy You on siin ka ilusti nimekirjas olemas ja põhimõtteliselt kui me nüüd läheme siit rakenduses ühe sammukese tagasi, võtame ta uuesti lahti, siis me saame siin otsida enda lähedal olevaid raadiojaamu nii samamoodi nagu vanasti raadioaparaadis oli see suur nupp, millest kruttida ja millest keerata, siis samamoodi siin saame ka, aga saame määrata juba enda mällu sellised enda suured lemmikraadiojaamad ja Happy You on minul siia nimekirja pandud ja nii pea kui sinna vajutada, siis eelduseks on ainult see, et interneti pakett on telefonis aktiveeritud, aga ka tänapäeval see ei tohiks küll enam mingi probleem olla. Et ja üle Eesti, ma arvan, et kuskil 95% on ju küll meil selle kiire internetiga varustatud. Et saame igal pool seda kuulata. Ja enamasti ilma katkestuseta, et loomulikult internetis võivad väikese katkestused sisse tulla eriti autosõidul, kui võibolla on selline halb levi auk, aga nende programmide väikeseks eeliseks on see, et ta nii-öelda loeb endale mällu ka mõned sekundid, et isegi kui selline hetkeline katkestus on, et siis ei teki probleemi ja saab suhteliselt ilma katkestuseta kuulata pidevalt. See ongi nagu inimeste mure võibolla, et äkki seda ainult Tallinna kesklinnas kuulata, aga kuski Kapakohilas ei saa. Ei, absoluutselt. Et kas või kõik meie suured magistralteed on väga hästi ühendusega kaetud ja ega ikka, ma arvan, kui Võrumaa Valgamaa metsade vahele minna, et ei teki ka väga, väga suuri probleeme. Et noh, loomulikult jah, seda sellise internetiraadio puhul, kuna ta ikkagi eeldab sellist noh, pidevat ühendust ja suhteliselt kiiret ühendust, et siis võibolla tõesti, kui kuskil päris
alutaguse metsade vahel olla, et, et siis, siis võib see levi hetkeks ära kaduda, et võib mõnes kohas ära kaduda. Et eelduseks on jah sellised, et, et kes, kes oma, oma telefone täpsemalt jälginud on, et, et siis kui internetühendus on aktiivne, et siin üleval siis peab olema see 3G või, või H+, või, või noh, tänapäeval 4G, et, et sellised märgid peavad olema, et kui seal see E-täht on ehk edge-ühendus või, või veel eriti vana see GPRS-i G-tähe ühendus, et, et siis jah, internetiraadio noh, sellega päris hakkama ei saa, et, et ta eeldab ikka natukene paremat ühendust. Aga sina mängid täna õhtul Happy You raadios ainult Eurovisiooni lugusid. Kui palju neid üldse kokku on? See oli päris põnev, jah, et, et seda kava sai kokku pandud ja mõtlesin, et, et, et kui panna selline... Noh, me tegime algust juba tegelikult eile ja panime kahe tunnise programmi kokku, aga, aga siis osutus, et sinna kahe tunni sisse jäid niivõrd paljud head laulud panemata, et, et mõtlesime, võtame suure ambitsiooni ja teeme maratoni 5 tunniga. Ja, ja nüüd, kui ma seda viietunnis programmi kokku panin, et, et siis ikkagi jäi väga palju häid laule veel üle ka, nii et, et see on tegelikult uskumatu, et, et väga paljud sellised laulud, mida me, me võibolla ei kujuta sageli ette, et see võiks Eurovisioonilt pärit olla ja võibolla noh, peame seda ala Eesti selliseks rahvalauluks, et las jääda kõik, mis hea, eks ole, Polis Lehtlaan esituses ja, ja kõik sellised laulud, aga, aga need, need ju pärinevad või, või Heli Läätse suured, suured hitid, Lind ja laps ja täna Pink ja puu ja need on ju kõik tegelikult Eurovisiooni laulud ja Ja, ja, ja selle kava juures ka, et, et proovisime just tagada seda mitmekesisust, et nii Eesti laulud, nii välismaa laulud, nii uuemast ajast, nii vanemast ajast, et nii nagu meil Happy Use on ka see kava üles ehitatud, et, et me ei sea endale väga suuri muid piire kui ainult seda, et, et kuna me see happy oleme, et, et siis kõik need laulud peavad sellised positiivsed, rõõmsameelsed ja hea tujulised olema. No mis sa ise arvad, kas Eesti võidab Eurovisiooni täna õhtul või? See on nüüd väga provokatiivne küsimus, et Eesti suudab kindlasti Eurovisiooni vaatajaid väga positiivses mõttes üllatada. Ma arvan, et me teeme väga hea esituse, Birgit väga hea esituse ja mis see muu ikka tähtsam on, et tähtis ei ole mitte võit, vaid osavõtt. Taiva, mis enda kõige lemmikum Eurovisiooni lugu on läbi aegade? See on nüüd ka raske küsimus, aga, aga võibolla jälle see, kui võtame selle happy you sellise rõõmsameelsuse, siis minu mõelest läbi aegade kõige rõõmsameelsem laul, mis üldse tehtud on, on Brainstormi My Star. Nii, aga siis sõnaga saab täiesti lihtsalt kuulata autos ka internetiraadiot ja kellel moodne nutiseade on olemas, TuneIn nimeline app tuleb alla laadida. Yes. See on ainult üks võimalus, et, et kindlasti on veel palju, palju teisi võimalusi ka, mida saab kasutada. Ja just ongi oluline, et isegi kui võibolla on vanem auto ja ei ole seda auks pesa, ehk seda 3,5 millimeetris pesa, et, et võtke kõrvaklapid või mul on üks selline hea pikniku seade, mida ma hästi, hästi ise kasutan või reisil olles selline väike minikõlar. Ta mahub taami ridikülli ka väga hästi, et, et kas, kas või see taha panna ja kuulata piknikul või kus iganes head muusik. Et, et ei pea olema ilm tingimata suur raadio vana aparaat kaasas, vaid tänapäeval saab palju lihtsamalt hakkama. Suur aitäh!